Уличын лым куйлӧ, а оранжереяын 20 градус шоныд, быдмӧ быд сикас дзоридз. 200 сюрс сайӧ быдмӧг таво садитасны карса клумбаясӧ. Пуктӧны рассада, быдтӧны, а сэсся гожӧмбыд детелитӧны горзеленхозын уджалысьяс. Да, очень много собак бегают. Ёна пакӧститчӧны миянлы шӧйтысь понъяс, кодйӧны клумбаяс, перъялӧны дзоридзьяс. Кор аддзам, пыр жӧ на местаын выльясӧс садитам. Но та вылӧ тшӧтш мунӧ кад да уна вын. Овмӧс кывкутӧ дзик став объект вӧсна, мый эм карын. Скверъяс, челядь парк, мусир перйысьяслӧн набережнӧй, уджыс водзӧ тырмӧ. Торъя нин гожӧмын карын тырмӧдӧмӧн кывкутысь йӧзӧс жугӧдлыны эмбур. Большая просьба к жителям города. Олысьяс дорӧ шыӧдчам, мед видзисны эмбур, мед бура да кывкутӧмӧн ветлісны паркӧ, уличьясӧд. Ӧд ставыс, мый сэні сувтӧдӧма, вывті дона, и кадыс уна видзӧма. Колӧ ӧта-мӧдӧс пыдди пуктыны, донъявны, мый эм миян гӧгӧр. Ухтасаяс водзӧ пырӧдчӧны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» проектӧ. Голосуйтӧны объектъяс вӧсна, мый кӧсйӧны выльмӧдны, мичмӧдны. Быдӧнлӧн эм позянлун сетны ассьыс гӧлӧс апрель помӧдз 11.gorsreda.ru порталын.